Видза оланныд, нимкодь, мый тайӧ здукъясыд видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Колана юалӧмъяс. В этом законе как раз-таки конкретизированы полномочия органов власти Республики Коми. Каналан Сӧветса депутатъяс чукӧртчылісны комитетъяс вылӧ. Шензьӧдана позянлун. С помощью этой информации мы уже можем выбрать нужный нам ракурс для того, чтобы прооперировать пациента. Коми Республикаса клиническӧй бурдӧдчанінын выль ангиограф отсӧгӧн нуӧдӧма нин 100 операция. Олан гӧгӧртас. Просто нужны какие-то были нюансы, какое-то равновесие в композиции. Республикаса юркарын воссис нёль том серпасалысьлӧн выставка. Комиын уджалӧ Рытыв-Войвыв кытшын Россияса президентӧс петкӧдлысь Александр Беглов. Вомлӧн мог — странаын веськӧдлысьлысь тшӧктӧмъяс олӧмӧ пӧртӧм бӧрся видзӧдӧм. Программаын Воркута да Ухтаӧ ветлӧм, УГТУ-са студентъяскӧд аддзысьлӧм. Войвыв кытшсӧ воӧм бӧрын Беглов республикаса юралыськӧд ветліс шахтёр да мездысьясӧс казьтылан мемориал дорӧ. Сійӧ Северная шахта дорын, кӧні кык во сайын погибнитісны 36 морт. Бӧръя лунъясӧ полпред тшӧкыда ветліс регионъясӧ: Нарьян-Марӧ февраль 17-ӧд лунӧ, Мурманскӧ 20-ӧд, Вӧлӧгдаӧ 21-ӧд. Быдлаын сёрни муніс президентлысь майся тшӧктӧмъяс олӧмӧ пӧртӧм йылысь. Губернаторъяслы колӧ ас дӧзьӧр улын кутны ломтысян кад кузя мытшӧдъяс, содтыны сьӧмӧн могмӧдӧм медицина вылӧ. Но ӧти мог, кодӧс ни ӧти регион оз вермы пӧртны олӧмӧ, тайӧ мам-батьтӧм челядьӧс оланінӧн могмӧдӧм. Здесь нужно находить дополнительные решения. Тані колӧ аддзыны содтӧд петан туйяс. Дерт, оз тырмы сьӧм. Водзын кага 23 арӧсӧдз оліс детдомын. Тайӧ кадӧдз кӧ эз сетны оланін, черӧдысь вештывлісны. Сувтӧдлісны карса ӧтувъя чередӧ. Сэки президент и шуис, мый тайӧс вӧчны колӧ канмулы. Оз ков найӧ нитны. Та вӧсна лоис норма: мам-батьтӧм челядьӧс быть могмӧдны оланінӧн. Черӧдыс ёна содіс, но тадзи и колӧ. Государстволы колӧ тайӧс вӧчны быть. Комиын, шуам, черӧд виччысьӧны 1300 мам-батьтӧм челядь. Помкаыс — оз тырмы бюджетысь сьӧм. Кольӧм воӧ кольччисны Ухта, Изьва да Чилимдін. Президентлӧн майся тшӧктӧмъяс йылысь сёрнитісны Сергей Гапликов да Йӧзкостса фронт шӧр штаб петкӧдлысь Иван Махначук. Казьтыштам, кольӧм во миян республика найӧс олӧмӧ пӧртӧм кузя лоис водзмӧстчысьяс лыдын. Сідз, Коми лоис коймӧдӧн, водзынӧсь Татарстан да Краснодар край. Власьтъяс содтісны бюджет юкӧнын уджалысьяслы удждон. Экономика боксянь регионлӧн нёльӧд места инвестицияяс кыскӧм серти. А уджалан ин да промышленнӧй проектъяс кузя водзынӧсь Татарстан да Якутия. Нӧшта Сергей Гапликов да Иван Махначук вежсисны доброволеч во нуӧдӧм кузя видзӧдласъясӧн. Матысса лунъясӧ изшом промышленность Россияса профсоюзъясӧн веськӧдлысь мӧвпалӧ аддзысьлыны Воркута да Интаса шахтёръяскӧд. Депутатъяскӧд аддзысьлӧмъяс котыртӧм, дурмӧдчанторкӧд тышкасьӧм, капитальнӧя дзоньтасьӧм. Тайӧ да мукӧд юалӧм йӧзӧн бӧрйӧмаяс кыпӧдлісны Каналан Сӧветын сессия водзвывса комитетъясын. Видлалісны 21 юалӧм. Паськыдджыка Алёна Терентьева. Колян во Комиын дзескыдінӧ пуксьӧдісны дурмӧдчантор 350 разӧдысьӧс. Но 2016-ӧд во серти тайӧ мыж вӧчӧмыс тӧдчӧмӧн чиніс. Талун 45 регионын уджалӧ торъя оланпас, код серти нуӧдӧны наркотикӧн вӧдитчӧмысь ӧлӧдан профилактика. Миян республикаын татшӧм кабалаыс абу. Депутатъяс чайтӧны, эм кӧ федеральнӧй оланпас, регионсаыс оз нин ков. Мы абсолютно точно не Ми ог кӧсйӧй вӧчны дзик сэтшӧм жӧ оланпас, федеральнӧй законодательство индӧ норма. Тайӧ кабалаыс стӧча висьтавсьӧ, кутшӧм удж колӧ вӧчны республикаса власьтлы. Уна патераа керкаясын капитальнӧя дзоньтасьӧм йылысь оланпас тшӧктӧны вежны федеральнӧй документ серти. Сідз, республикаса правительстволы сэки ковмас бӧрйыны керкаяссӧ, кодъяслы медводз колӧ вичмӧдны дзоньтасьӧм вылӧ сьӧмсӧ бюджетысь. Нӧшта кабалаын индӧма, кымын шайт кутасны мынтыны асьныс олысьяс. Часть 2 статьи 5 приводится в соответствие федеральному законодательству. Витӧд статьялӧн мӧд юкӧд лӧсьӧдім федеральнӧй оланпас серти. Сэні индӧма, мый патера кутысьясӧн котыртӧм фондлӧн тшӧт вылӧ колӧ чукӧртны колана сьӧмлысь 30 процентсӧ. Нӧшта ӧти юалӧм гӧгӧр кыптіс зык-шум. Депутатъяс лыддьӧны, мый бӧрйысьысьяскӧд паныдасьлыны колӧ торъя инъясын. А сиктса велӧдысьяс кӧ кутасны пуксьыны, та йылысь колӧ норасьны юстиция да прокуратураӧ. Вот вы проехали в город свой, да? Идёте по улице. к вам стоит. Господи, Геннадий Федорович, ради бога, мы тебя давно не видели. Вот у нас есть такие-то вопросы, да? Вот один человек пошёл, второй, третий, пятый. Вот у вас уже организованная группа. Тогда как поступать? Федеральный закон, ну, ничего не говорит, да, по конкретизации этой нормы и о других каких-либо встречах депутатов с избирателями или вообще гражданами, да. Но мы полагаем, что данный вопрос будет реализовываться, ну, то есть смотреть надо на практику его применения. И я думаю, что вряд ли кто будет препятствовать депутатам встречаться с гражданами на их избирательных округах или на территории, закрепленной за данным депутатом, да, то есть, допустим, как у нас, территория вообще Республики Коми в целом. Поэтому, ну, пока мы проблем не видим. Если будут какие-либо прецеденты по этому поводу, да, мы будем обязательно информировать, в том числе о практике других субъектов Российской Федерации. Сессия вылын нӧшта видлаласны ӧткымын депутатлысь мандат босьтӧм йылысь. Тайӧ Виктор Поляхов, Наталья Паншина да Нина Нестерова, коді виччысьтӧма кувсис колян во помын. Сама занималась как учёный вопросами. Сійӧ кыдзи учёнӧй уджаліс меставывса ас веськӧдлӧм да НКО сӧвмӧдӧм серти. Тайӧ юалӧмъяссӧ ёнджыка видлалісны оланпас дасьтан комитетын. Кӧть тайӧ вӧлі миян комитетлӧн уджыс. Нина Александровналӧн мунӧм бӧрын социальнӧй комитетлы лоӧ сьӧкыд. Ӧд ӧні некодлы отсасьны. Тайӧ депутатъясӧс вежысь кандидатъяс йылысь сёрнитны аски оз кутны. Юалӧмсӧ вуджӧдісны март вылӧ. Алёна Терентьева, Таисия Жакова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Коми Республикаса клиническӧй бурдӧдчанінын выль ангиограф отсӧгӧн нуӧдӧма нин 100 операция. Аслыспӧлӧс эмбур уджалӧ кык тӧлысьнас сӧмын, и делӧыс абу сыын, абу лыдын, а кутшӧм отсӧгӧн позьӧ сетны налы, кодъяслӧн висьӧ сӧмыс. Аслыспӧлӧс технологияяс отсалӧны миян бурдӧдысьяслы вӧчны сійӧ, мый кужӧны сӧмын федеральнӧй шӧринъясын. Кыв сета Мария Уляшовалы. Сын бурдӧдысь врачьяс ӧні вермӧны вӧчны зэв сьӧкыд операцияяс. Талун сакарысь висьысьлысь ки-кок оз нин вундыны, а бурдӧдӧны торъя аппарат отсӧгӧн. Медикъяс ӧні велӧдчӧны сійӧн бура уджавны. Мы ещё не использовали всё в программе лечения. Ми эг на вӧдитчӧй став программаӧн, эм сьӧкыд функцияяс. Найӧс миянлы петкӧдлас инженер. Оборудованиесӧ ладмӧдам буретш миян врачьясӧс тӧд вылын кутӧмӧн. Талун тані вермӧны видзӧдны мортлӧн пытшкӧс пыр. Куим пӧвста серпасыс петкӧдлӧ юр вемлысь быд юкӧн. А важ оборудованиеӧн аддзыны висьысь сын да вӧчны операция вӧлі сьӧкыд. Удобная функция. Колана функция, сытӧг некыдзи. Операция мунӧ ӧдйӧджык, висьысьӧс дойдавтӧг. Ми бырим висьысьясӧс, кодъяслы вермам отсавны. Выль оборудование ньӧбӧм кындзи сын бурдӧдан юкӧн нӧшта паськӧдчис. Водзын медикъяс йӧршитчисны медводдза судта вылын. Талун быд уджалысьлӧн эм аслас жыр. Есть где разместить оборудование. Эм кытчӧ сувтӧдны оборудование, стеллажъяс, пуктыны инструмент. Водзын ставыс вӧлі ӧти жырйын. Эм операция водзса жыр, кӧні висьысьӧс позьӧ видзыштны. Выль ангиограф ньӧбисны сын бурдӧдан шӧринъяс сӧвмӧдан уджтас серти. Республика вичмӧдіс 30 миллион шайт. Нӧшта ӧти татшӧм аппарат таво вичмас Воркуталы. Мария Уляшова, Виктория Палкина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Республикаса 18 олысьлы 100 сайӧ арӧс. Татшӧм юӧр пенсионнӧй фондлӧн. Торйӧн лыддьӧны и найӧс, кодлы 80 арӧс сайӧ нин. Татшӧм пенсионерыс 19 484. Казьтыштам, тайӧ арлыдаяслы странаын мынтӧны торъя пенсия. Сійӧ ыджыдджык, Комиын тшӧкыда 6–8 сюрс вылӧ. Воркутаысь Юлия Струцлы сьӧлӧм вылӧ операцияысь вештӧма 273 515 шайт. Нӧшта колана сьӧмсӧ, 178 377 шайт, мынтасны асьныс мам-бать благотворительнӧй сьӧмысь, кодъяс чукӧрмисны налӧн тшӧт вылын. Казьтыштам, февраль 14-ӧд лунӧ «Отсав кагалы» проект подулын Калининградса федеральнӧй клиникаын операция вылӧ сьӧм чукӧртіс став республика. Струц семья некымын во сайын Комиӧ воис Донецк обласьтысь война вӧсна. Россияса гражданство абу на, та вӧсна дон босьттӧг бурдӧдчыны эз вермыны. А чукӧртны миллион джын позянлун эз вӧв, лача вӧлі сӧмын бур йӧз вылӧ. Бурсиана марафон подулын Юлиялы воис 116 сюрс шайт. СМС пыр 7075 номер вылӧ ыстӧма 103 629 шайт. Тырмытӧм шайтъяс — тайӧ благотворительнӧй сьӧм да юркарса ӧти лавкалӧн отсӧг. Нывкалӧн «Мам-бать да сила добра» фонд аттьӧалӧны ставнысӧ, коді отсасис. Ӧні недыр кежлӧ сувтлам, видзӧдӧй реклама. Сыктывкарын куимлаын пансис том профессионалъяс регионса коймӧд чемпионат. Уна инын петкӧдчӧны 120-ӧн. Тайӧ республикаса 27 профессиональнӧй велӧдчанінысь медбур студентъяс. Вермысьяслы позяс петкӧдчыны бӧрйысян туръясын и, артмас кӧ, национальнӧй чемпионатлӧн финалын. Мунас сійӧ лунвыв Сахалинскын. Паськыдджыка висьталас Константин Куратов. Конкурсӧ пырӧдчысьяс дорӧ оз позь матыстчыны да сёрнитӧдны. WorldSkills правилӧяс зэв чорыдӧсь. Сварщикъяслӧн могъяс быд во сьӧкыдджыкӧсь, уджалӧны торъя жыръясын, медым некод эз отсась. Налӧн сӧмын чертёжъяс, кӧрт торъяс да асланыс мастералӧн. Колӧ оз сӧмын кужны уджавны куим нога сваркаӧн, но и вӧдитчыны выль аппаратураӧн, мый ньӧбӧмаӧсь чемпионатлӧн уджъёртъяс буретш ордйысьӧм кежлӧ. Кодсюрӧяс татшӧмсӧ абу на аддзылӧмаӧсь. Здесь именно показаны образцы. Тані петкӧдлӧма, кутшӧмӧсь артмӧны миян модульяс чукӧртӧм бӧрын. Юкӧнъяссӧ сӧмын чутӧдӧны сваркаӧн, медым кутчысис. Экспертъяс видзӧдӧны, медым тайӧ чутъясыс вӧлісны колана ыдждаӧсь, колана инын. Ставсӧ видзӧдӧны. Сӧмын ставыс кӧ чертёж серти, сэки нин лэдзӧны сваритны юкӧнъяс. Политехническӧй техникумын нёльӧд курсын велӧдчысь Виталий Подобедов тавося чемпионатын техническӧй эксперт. Отсасьӧ котыртны петкӧдчысьяс да судьяяслысь удж. А кольӧм во лоис республикаса конкурсын коймӧдӧн. Та вӧсна гӧгӧрвоӧ, кутшӧма майшасьӧны зонъяс. Зависит от самого участника. Если у него опыта много. Ставыс морт сайын. Ыджыд кӧ сылӧн опытыс, мытшӧдъяс оз лоны. Меным эз ковмы выльпӧв чукӧртны модульяс. Ӧд медводдзасьыс вӧчис ставсӧ колана ногӧн. Ичӧт машинаяс дӧзьӧритан да дзоньталан юкӧнын петкӧдчысьяслы колӧ тӧдны автомобильлысь став гӧрӧд да вез, двигательӧн да рульӧн веськӧдлӧм, би визьяс, тормоз. Быд торкалӧм бырӧдӧм вылӧ сетсьӧ 3 час. Вводятся неисправности. Ми вӧчам машинаын кутшӧмкӧ торкалӧм. Сетӧм кадӧн конкурсӧ пырӧдчысьлы колӧ тайӧ тырмытӧмторсӧ аддзыны да бырӧдны. Босьтам двигательӧн веськӧдлӧм. Удж лоӧ вӧчӧма, кужас кӧ заводитны мотор. А со сервис да связь колледжын дзик мӧд ру. Парикмахеръяслӧн уджын медшӧрыс весиг абу техника да мичлун, а локтысь йылысь тӧждысьӧм да виччысьӧм. Та бӧрся и видзӧдӧ экспертъяслӧн медводдза котыр. А со кутшӧма лоӧ вӧчӧма причёска, донъяласны нин мӧд судьяяс. Нывъяслы сетісны манекенъясӧс, медым быдӧнлӧн вӧліс ӧткодь уджалан ног. Задание состоит из четырёх модулей. Заданиеын нёль модуль. Тайӧ медводдзаыс. Уджалӧны кузь юрсикӧд. Нывъяслы колӧ мавтны манекенлысь юрси да вӧчны корӧм серти причёска. Нӧшта на ёнджыка тӧждысьӧмӧн уджалӧны прикладнӧй эстетика мастеръяс. Тані мичмӧдчан салонын кодь. Шоныд, лӧня ворсӧны шыладъяс. Конкурсӧ пырӧдчысьяс вӧчӧны чужӧмӧ массаж. Тайӧ профессия пӧ ӧні окотапырысь велӧдчӧны. Специальность очень интересная. Почему? Потому что они по окончанию... Велӧдчӧм помалӧм бӧрын специалистъяс вермӧны уджавны косметическӧй жыръясын, спа-салонъясын, маникюр да педикюр вӧчан жыръясын, вӧчны быд сикас макияж. Специалистъяс зэв уна кужанлунъясаӧсь. Та понда налы лоӧ бӧрйыны, кутшӧм уджӧ босьтчыны. Таво конкурсыс вӧлі зэв ыджыд, места вылӧ квайт морт. Конкурсӧ пырӧдчысьясӧс кыскӧ оз сӧмын ордйысьӧм. Медбуръяслы отсалӧны восьтыны асшӧр удж либӧ пырны бур овмӧсъясӧ. Наши работодатели. Миян удж сетысьяс вермӧны волыны да видзӧдлыны, кутшӧм сьӧкыд заданиеяс вӧчӧны конкурсӧ пырӧдчысьяс. Дерт, коді тані петкӧдлӧны медбур кужанлунъяс, сэсся вермӧны веськавны и бур удж вылӧ. Кольӧм воясса чемпионатъяс бӧрын татшӧмъясыс вӧлісны. Пасъям, Комиысь том специалистъяс национальнӧй чемпионатӧдз эз на воӧдчывны. Бӧрйысян этапъяс дырйи найӧс вӧлі ордйӧны мукӧд регионъяс. Но профессияӧн мастералун конкурсӧ ми пырӧдчам сӧмын коймӧд во. Та понда петкӧдчысьяс чукӧртӧны опыт да кӧсйӧны быть нимӧдны чужан республика Россия тшупӧдын. Константин Куратов, Антон Ворожишев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Сыктывкарысь том серпасалысьяс петкӧдлісны олан гӧгӧртас. Татшӧм нима выставка воссис республикаса национальнӧй музейын. Ирина Романова, Лера Асташова, Инга Поповская да Ася Маслова уджъяссӧ медводдзаысь петкӧдлісны ӧтувъя экспозицияын. Живопись да графикаӧн 20 серпас. Донъяліс найӧс Елена Кононова. Вот эта тачка, вот эта тачка, это куст ивы, это освещение мартовского грязного снега. Прӧст морт тайӧ картина вылысь аддзӧ сӧмын ӧшиньсянь рисуйтӧм серпас. А мастерлы сійӧ быдса философия. Художник быдлунся олӧмын аддзӧ сэтшӧмтор, мый оз казявны мукӧдъяс. Со, шуам, асъя шондіӧн югдӧдӧм йӧр. Потӧм скворечник пыр дзуввидзӧ шонді югӧр. А ӧд тайӧ ӧшинь увыс нинӧмӧн оз торъяв затонса мукӧд йӧръясысь, кӧні сулалӧны вит судта типовӧй керкаяс. Это вот как трафаретка, как антураж, он не... Тайӧ трафарет, антураж, сійӧ оз вежлась, суроклӧн лун моз. Вежсьӧ сӧмын мортлӧн сьӧлӧм кылӧмыс, кор тайӧ серпассӧ вежӧ кутшӧмкӧ лоӧмтор. Шуам, со вӧлі скворечник, талун сэтчӧ быд лун локтӧны нёль рака, кодъяскӧд ми ёртася. Сьӧлӧм кылӧм чужтӧ сійӧ, мый миян гӧгӧр. Босьтам со вит судта керкаяссӧ. Найӧс мичмӧдӧма ичӧтик квадратъясӧн. Ті тӧданныд, кыдзи найӧс шуӧны? Ирискаӧн. И тайӧ ирискаӧн торъя рӧмӧн петкӧдчӧны гожӧм, ар, тӧв да тулыс. Татшӧмӧн Лера Осташова аддзӧ ассьыс гӧгӧртассӧ. Сылӧн кывъяс серти, кызвын серпасалысьлы олӧмыс — тайӧ нёль стен. Найӧ ӧткодьӧсь кӧть Сыктывкарын, кӧть Африкаын. Медшӧрыс — мастерлӧн аслыспӧлӧс видзӧдласыс. Та выставкаса быд художниклӧн аслас гӧгӧртас: уличьяс, керкаяс, мастерскӧйяс, жыръяс да весиг пемӧсъяс. Найӧ тшӧтш гӧгӧртаслӧн юкӧн. И оз ков серпасысь корсьны кутшӧмкӧ мӧвп, вежӧртас лыддьӧ проект мӧвпыштысь Ирина Романова. Со, шуам, чери да яблокъяса уджыс чужтӧ видзӧдысьяслысь зэв уна юалӧм. Ачыс автор шуӧ, мый сійӧ сӧмын медводдзаысь серпасаліс маслоӧн лессировка техникаӧн. Мы менее придаём смысла и значениям своим работам. Ми асланым уджын ог корсьӧ кутшӧмкӧ вежӧртас. Колӧкӧ, и эм кутшӧмкӧ философия тайӧ чери да яблокъясын. Дерт, медводз быд уджлӧн эм кутшӧмкӧ мӧвп. Сэсся мыйкӧ содтам бӧрынас нин, медым кутны композициясӧ. Со тайӧ ключьясыс бӧрынас нин чожисны, медым композицияыс эз киссьы, а сэсся и кутшӧмкӧ философия артмис. Тайӧ серпасъяслӧн медводдза ӧтувъя уджтас. Но абу бӧръя, шуӧ Ирина Романова. Найӧ кӧсйӧны дзольмӧдны гӧгӧртассӧ сикт ыждаӧдз. Тайӧ гожӧмнас нин мастеръяс мӧдӧдчасны Ухта улын Козловкаӧ. Сы бӧрын выль экспозиция вермас лоны петкӧдлас оз сӧмын картинаяс, но и скульптураяс, серйӧдлӧм печкан, гынысь вӧчӧмторъяс. Елена Кононова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Коми блогысь конкурсын медбурӧн лоис Москваысь Анастасия Васильева. Буретш сылысь блог шуисны медся интереснӧйӧн. Тайӧ вермӧмыс шензьӧдӧ сійӧн, мый тайӧ аньыс абу коми морт. Кывсӧ велӧдіс ачыс интернет пыр коми небӧгъяс отсӧгӧн. Ставнас конкурсын вермасисны страна пасьталаысь 17 морт: Кабардино-Балкарияысь, Москва, Санкт-Петербург, Перымысь да Комиысь. Быдӧн петкӧдчис торъя категорияын. Анастасия Васильева вермис «Менам олӧмын коми кыв» номинацияын. Жюри ошкис МГУ-са математика велӧдысьлысь гижӧд, кӧні нывбаба висьталӧ, кыдзи тӧдмасис коми войтырлӧн культуракӧд. «Медбур юӧр» номинацияын лоис медбурӧн миян вӧвлӧм уджъёрт Татьяна Хатанзейская. Медся зіль блогйысьӧн шуисны Алексей Рассыхаев учёнӧй-фольклористӧс. «Выль ним» категорияын пасйисны Ирина Терентьеваӧс. Юлия Белорукова Комиӧ локтас сӧмын март помын. Аски сійӧ мукӧд олимпиецъяскӧд Кремльын паныдасьлас странаса президенткӧд. А сэсся лэбас Финляндияса Лахти карӧ мирса кубок вылӧ. Та йылысь сійӧ висьталіс Россияӧ локтӧм бӧрын Шереметьево аэропортын. Лунвыв Кореяысь торъя самолётӧн лэбисны хоккеистъяс, фигуристъяс, бобслей, фристайл командаяс да лыжиӧн котралысьяс. Чемпионат.ком юӧртан порталысь журналистъяс Юлялысь босьтісны интервью. Какие сейчас эмоции, уже как-то улеглись или всё ещё бурлят внутри? Сначала улеглись, затем, когда мы уже сюда приехали, увидели эту толпу людей, которая просто кричит «Россия», поддерживает нас, и опять слёзы, опять такие эмоции, честно говоря, бешеные. Но спасибо большое болельщикам, это нереальная энергетика. Эти 3 недели — это лучшие 3 недели вашей жизни? Да, было круто, на самом деле, очень. Может быть, не лучше, как бы прям 3 недели, но это очень крутое время, очень огромный опыт. И я благодарна, что как бы я была там, что я поехала, даже не раздумывая, и что так всё получилось. Следующая Олимпиада в планах? Конечно. Ну, что, и в завершение, что можете болельщикам сказать? Спасибо большое за вашу любовь, за вашу поддержку. Мы всё это чувствуем, всё читаем. Ещё раз повторю, что это нереальная энергетика, и вы не представляете, как сильно мотивирует нас ваша поддержка. Спасибо большое. Казьтыштам, Олимпиадаын бура петкӧдчӧмысь Сосногорскса лыжницалы сетісны Россияса спорт мастерлысь почёт ним. Та йылысь индӧд кырымаліс спорт министр Павел Колобков. Чолӧмалана телеграммаын федеральнӧй ведомствоӧн веськӧдлысь пасйис Белоруковалысь бур дасьтысьӧм да сиис сылы содтӧд вынъяс да шедӧдӧмъяс. Удораса Йӧртымдінын тӧвся ворсӧмъяслӧн кытшъяс нима этнографическӧй фестиваль дырйи нуӧдісны лямпаяс вылын ордйысьӧм. Та йылысь юӧртӧ национальнӧй политика министерство. Лямпа да лызьӧн спортивнӧй лыжи вылын панъясисны 40 сайӧ морт. Ыджыд марафон кытшовтіс Йӧртымдін, Йӧвнырыс, Лязюв, Кӧрттувъя, Сёрдла сиктъяс гӧгӧр. Кытшъяс фестивальын петкӧдчисны эз сӧмын удорасаяс, но и республика пасьталаысь воӧм гӧсьтъяс. Гаж муніс кык лун. Медводз ордйысьӧм котыртлісны ичӧт спортсменъяслы. олысьяслы. Мӧд луннас нин вермасисны верстьӧяс. Вермысьясӧс пасйисны медальясӧн да козинъясӧн. А март 10-ӧд лунӧ лямпаӧн котравны радейтысьясӧс чукӧртас Кӧрткерӧсса Ыджыд видз чукӧр, республикаса 12-ӧд лямпиада. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.